6, le verset 67 à 68. Und heute werden wir in Johannes Kapitel 6, Vers 67 bis 68 lesen. Voilà, Jean chapitre 6, les versets 66 à 67. Johannes Kapitel 6, Vers 66 bis 67. 67 bis 68. Genau. 67 à 68. Also Johannes Kapitel 6, Vers 67 bis 68. Jésus dit donc aux 12, et vous, ne voulez-vous point aussi vous en aller? Simon-Pierre lui répondit, Seigneur, à qui irions-nous? Tu as les paroles de la vie éternelle. Amen. Amen. Da sprach Jesus zu den Zwölften, wollt ihr nicht auch weggehen? Da antwortete ihm Simon Petrus, Herr, zu wem sollen wir gehen? Du hast Worte ewigen Lebens. Que le Seigneur soit béni pour sa parole. Der Herr sei gepriesen für sein Wort. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie ce matin. Ich preise dem Herrn, der mir erneut den Atem geschenkt hat heute Morgen. Et je bénis le Seigneur pour la présence de chacun. Der Herr möge sich erinnern für eure Zeit, die ihr ihm zur Verfügbarkeit stellt. Oui, nous avions commencé notre thème la fois passée où nous avons parlé le preuve de l'existence de Dieu dans la vie chrétienne. Also dieses Thema heute ist die Fortführung von dem Thema letzte Woche, die Beweise der Gegenwart Gottes im christlichen Leben. Nous avons dit que de preuve signifie ce qui sert à établir qu'une chose est vraie. Wir hatten definiert, dass Beweise eine Sache sind oder Sachen sind, die einfach bestätigen, dass eine Sache wahrhaftig ist. Avoir des arguments convaincants que la chose existe bel et bien. Überzeugende Argumente zu haben, dass eine Sache tatsächlich existieren. Mais dans le verset que nous avons lu, la Bible dit que ceux qui s'approchent de Dieu doivent croire qu'il existe. Und in den Bibelversen, die wir gelesen hatten, hieß es, dass diejenigen, die sich Gott annähern, müssen glauben, dass Gott tatsächlich existiert. Dans Hébreux 11:6. In Hebräer Kapitel 11, Vers 6 Il dit steht qu'ils es. doivent croire qu'il existe et qu'il est le rémunérateur de tous ceux qui le cherchent. Und da steht in dieser Bibelpassage, ihr müsst glauben, dass er existiert und dass er auch der Belohner ist von all diejenigen, die ihn suchen. Mais dans les livres des gens que nous venons de lire, Aber in dem Buch Johannes, das wir soeben gelesen haben, ici on parle de Jésus-Christ avec ses disciples. hier spricht man von Jesus Christus mit seinen Jüngern. Les 12 disciples qui étaient en face de lui. Die 12 Jünger, die bei ihm waren. Les jours-là, l'église de Jésus-Christ a été vidée. Also an dem Tag war die Gemeinde Jesus Christus entleert worden. Parce qu'en ce jour-là, Jésus-Christ a prêché. Denn an jenem Tag hatte Jesus Christus gepredigt. Il avait encore plusieurs disciples, ce n'était pas 12. Hatte noch viel mehr Jünger da anwesend, nicht nur die 12. Et la prédication de Jésus-Christ était tellement solide et que les disciples qui étaient devant lui n'ont pas compris le sens de son message. Und die Predigt war so stark, dass die anwesenden Jünger einfach nicht verstanden hatten, was die Botschaft war. Parce qu'il avait dit que celui qui veut me suivre, il doit manger ma chair et boire mon sang. Denn hatte gesagt, diejenigen, die mir nachfolgen wollen, sollen mein Körper essen und auch mein Blut trinken. Bien-aimé de Dieu, si tu n'as pas les yeux de la compréhension, tu vas dire que mais ça commence comment que le pasteur ici nous dit de manger sa chair et de boire son sang. Geliebte, wenn du wirklich nicht dieses geistliches Verständnis hast, dann wirst du einfach nicht begreifen, was will denn dieser Pastor von mir? Wie will er, dass wir sein Fleisch essen und sein Blut trinken? C'est bien quand nous lisons la Bible, parfois nous condamnons les gens, des anciennes personnes qui avaient cru avant nous, qui ont quitté ou bien qui n'avaient pas bien compris, qui ont abandonné le Seigneur. C'est bien de parler.
Also es fällt uns sehr leicht, immer diejenigen, die vor uns, also die frühere Christen, geglaubt hatten. Und das ist so leicht, sie einfach zu kritisieren. Warum haben die das oder jenes zu tun? Les chrétiens passent leur temps toujours à juger les gens anciens. Hey, Jonas, pourquoi il a fait ça? Et Thomas, pourquoi il a fait ça? Mais si c'était toi qui étais là, on ne sait pas ce que tu devais réagir. Also es fällt uns so leicht heute, wirklich die früheren Christen zu urteilen und sagen, wie konnte denn Thomas so sagen oder Johannes oder Jonas so machen? Nein, man weiß gar nicht, wie du es an seiner Stelle getan hättest. Et c'est dans ce contexte que Jésus dit, c'est lui qui veut me suivre, qu'il mange ma chair, qu'il boit mon sang. Und genauso sagte auch Jesus an jenem Tag, derjenige, der mir nachfolgen will, soll mein Leib essen und mein Blut trinken. La Bible dit que plus de 60 disciples ce jour-là, dont au moins 71, ils ont pris les pieds et dit que non, nous on ne veut pas suivre le démon, on ne veut pas devenir des carnivores ici, là, et des buveurs de sang. Pardon, on part, on les laisse avec ça. Und da hatten sich mehr als 70 Jünger aus der Menge, aus deren Mitte entschieden, ihn zu verlassen. Die sagten, oh, wir wollen gar keine Kannibale werden, um Blut zu trinken, also Menschenblut zu trinken. Nein, wir fliehen weg von ihm. Les affaires que les gens quittent l'église de pasteur, ce n'est pas aujourd'hui que ça a commencé. Also, dass Menschen Gemeinden verlassen, das hat nicht heute erst Que ça ne gestartet. te surprend pas. Das soll dich nicht überraschen. Jésus-Christ a vécu ça. Jesus Christus hat das selbst erlebt. Les autres sont partis, la majorité. Die Mehrheit ist von ihm weggegangen Et ils sont restés que 12. und nur 12 blieben zurück. Jésus-Christ les regarde. Und Jesus Christus beobachtete sie. Au lieu de les supplier, vous quand même restez. Anstatt sie anzuflehen, bitte, bitte bleib. Mais il les pose encore la question. Stattdessen hat er eine Frage noch Il dit gestellt. que les autres sont partis. Die anderen sind doch gegangen. Et vous alors, vous restez ici, pourquoi? Und ihr, warum bleibt ihr noch hier? Vous ne pouvez pas aussi partir? Warum seid ihr auch nicht weggegangen? Pierre lui a regardé. Und Petrus schaute ihn an. À qui irions-nous? Zu wem sollen wir denn gehen? Si les autres là ont parti, Wenn die anderen gegangen sind, ce n'est pas qu'ils ont gagné, das ist nicht, dass sie was gewonnen mais ils ont haben. perdu. Stattdessen haben sie verloren. Parce que ce n'est que toi qui as les paroles qui amènent à la vie. Denn du allein hast die Worte, die zum ewigen Leben En quelque führen. sorte, Pierre avait dit, Dadurch wollte Petrus ceux sagen, qui sont partis, diejenigen, die ils weggegangen n'ont plus sind, la vie éternelle. sie haben nicht mehr das ewige Leben. Parce que la vie éternelle Denn das ewige Leben consiste seulement à croire à ta parole. zu glauben an deinem Wort. Cela ne veut pas dire que Pierre a dit que nous on est restés parce qu'on a compris bien la signification de ce que tu as dit. Non. Das hieß aber nicht, dass wenn wir bei dir zurückgeblieben sind, Jesus, heißt es, dass wir vollkommen verstanden haben die Tiefe deiner Worte. Nein. Bien-aimé, si tu crois que Jésus-Christ est Seigneur, Geliebte, wenn du glaubst, dass Jesus Christus Herr ist, même quand il te dit des choses que tu ne comprends pas, reste fidèle. Amen. Wenn auch er dir Sachen sagt, die du gar nicht begreifst, bleib einfach treu. Il y a des choses que tu ne comprends pas aujourd'hui. Es gibt Sachen, die du heute vielleicht nicht verstehst. Cela ne veut pas dire que ça a changé la divinité de Christ en toi. Aber dies soll nicht bedeuten, dass die Göttlichkeit Gottes in dir sich verändert hat. Cela ne veut pas dire que Jésus n'est pas avec toi. Das heißt nicht, dass Jesus Christus nicht bei dir Parce ist. que les mêmes paroles que Jésus-Christ avait dit ce jour-là, Denn dieselbe Worte, die Jesus Christus an jenem Tag gesagt hatte, les jours qui avaient la Pâque, am Passafest, ce n'était plus le simple parole, waren das nicht nur einfache Worte, mais l'interprétation était devenue claire. aber die Auslegung wurde dann klar für Il a alle. pris le pain, Er nahm das il Brot a dit ceci est mon und corps. sagte, dies ist mein Il a Leib. pris le vin, Und dann nahm er den Wein il a dit que ceci est mon und sang. sagte, dies ist mein Blut. Mais les 71 qui sont partis, Aber all die 71, die weggegangen ils waren, n'ont pas toujours, ils n'ont
n'ont pas eu l'interprétation que les 12 qui sont restés ont eu ce jour-là. Hat er nicht die Auslegung von seiner damaligen Predigt an jenem Tag gehabt, wie die 12, die bei ihm geblieben waren beim Passafest? Comme Thomas était quelqu'un qui discutait trop, il dit que Pierre, tu vois, ce jour-là, ce qu'il avait parlé, la chair, là, ce n'était pas son corps, là, c'est le pain, là, peut-être. Und da Thomas einer ist, der immer sehr gern diskutierte, hat er gesagt, hey Petrus, siehst du, vielleicht an jenem Tag, als er sagte, mein Körper sollt ihr essen, war nicht vielleicht sein Körper, das war doch eher das hier. Das war Jacques das aussi dit Brot. que voilà maintenant le sang là qu'il avait parlé, c'est le vin là que nous voulons boire aujourd'hui. Und dann sagte Johannes auch, bestimmt, als er dann sagte, ihr sollt mein Blut trinken, das ist dieser Wein, das wir heute trinken. Il y a des choses que tu ne comprends pas aujourd'hui, mais avec le temps, le Seigneur t'éclairera cela et ça sera compréhensible en toi. Amen. Es gibt Sachen, die du heute zwar nicht begreifst, aber mit der Zeit wird der Herr dir das offenbaren und das wird es klarer für dich werden. Dis avec moi, Seigneur Jésus, Sag nach mir, Herr Jesus, ce que je n'arrive pas aujourd'hui à comprendre, das, was ich heute nicht begreife, ma persévérance, meine Ausdauer, ma confiance en toi, mein Vertrauen in m'aidera dir, à comprendre cela clairement. wird mir helfen, es klarer zu Au nom begreifen. de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Des questions que tu te poses et tu n'as pas de réponse. Ma prière ce matin, qu'avec le temps, le Seigneur amène cela clairement devant toi, que tu comprends cela. Die Fragen, die du dir stellst und keine Antworten dazu bis heute hast, ich bete für dich, dass du mit der Zeit, der Herr dich dazu bringt, die Offenbarung zu haben, so dass du es klarer Pierre verstehst. était convaincu, Petrus war überzeugt, non pas parce qu'il a vu, nicht weil er gesehen hatte, mais il a crié à la parole de Christ. sondern weil er glaubte an das Wort Christus. Ça, c'était la preuve qui avait convaincu Pierre, c'est la parole de Dieu. Dies war der Beweis, dass Petrus überzeugte, das war das Wort Il dit que Gottes c'est selbst. toi qui as la parole, Er sagte, du bist derjenige, der die Worte la hast. parole qui a la vie. Die Worte des ewigen Lebens. Alléluia. Amen. C'est ça la conviction que Pierre avait ainsi que d'autres disciples. Dies war die Überzeugung, die Petrus sowie die übrigen Jünger hatten. Je dis que notre deuxième partie d'aujourd'hui, nous devons être intitulée Comment prouver l'existence de Dieu dans ta foi. Der zweite Teil heute von der Predigt ist einfach, wie können wir die Gegenwart Gottes beweisen durch den Glauben? Donner des preuves palpables que Dieu là existe. Tu dois avoir des arguments. Fassbare oder sichtbare Beweise haben, dass dieser Gott tatsächlich existiert, brauchst du dazu Argumente. Si je demandais ici, tout le monde va donner son argument. Wenn ich hier eine Frage stellen würde, jeder will sein Argument rausbringen. Mais ta foi doit avoir des convictions personnelles qui te poussent à rester fidèle en Jésus-Christ de Nazareth. Aber dein Glaube muss persönliche Überzeugungen haben, die dich dazu bringen, treu bei deinem Herrn zu bleiben. Parce que le chrétien qui n'a pas de conviction personnelle, lorsqu'il arrive dans des situations difficiles, il abandonne. Denn die Christen, die keine persönlichen Überzeugungen haben, sobald sie in schwierige Situationen kommen, dann einfach verlassen sie den Herrn. Pourquoi suis-tu Jésus? Warum folgst du Jesus Demande à nach? celui qui est à côté de toi, pourquoi tu Frag suis Jésus? deinen Nachbarn, warum folgst du Demande-lui, Jesus pourquoi tu nach? suis Jésus? Warum folgst du Jesus nach? Pourquoi tu es chrétien? Warum bist du Christ? Frag deinen Alléluia. Nachbarn. Première preuve que je veux montrer aujourd'hui, Der erste Beweis heute c'est la création de l'univers et tout ce qui occupe l'univers. ist die Schöpfung des Universums alles, was darin enthalten C'est la ist. création de l'univers et tout ce qui occupe l'univers. Das ist die Schöpfung des Universums alles, was im Universum drin erhalten ist. L'homme, les arbres, tout ce que tu connais qui respire. Die Menschen, die Pflanzen, die Tiere, die Fische, alles, was du weißt, das atmet. La Bible dit dans Genèse, le chapitre 1er, le verset 1er. Die Bibel sagt in 1. Mose Kapitel 1, Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. am Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Ah, quand tu continues, tu vas voir tout ce que
que Dieu a créé jusqu'à l'homme. Und wenn du weiterliest, wirst du alles sehen, was Gott erschaffen hat, bis zu den Menschen. Cela veut dire que cet univers n'existe pas par le projet de quelqu'un. Das heißt, dieses Universum ist nicht das Projekt einer Person. D'abord, quand nous regardons l'ordre de la création, nous voyons même que l'univers a précédé l'homme. Dieu même est intelligent. Und sogar, wenn man einfach die Reihenfolge der Schöpfung betrachtet, wird man feststellen, dass sogar alles vor dem Menschen erschaffen wurde, denn Gott war sehr Dieu a intelligent. d'abord créé l'environnement. Gott hat erstmal die Umfeld erschaffen Et après avoir créé l'environnement et la provision, und erst nachdem die ganze Umfeld und die Provision erschaffen le hatte, 6e jour, il a créé l'homme. dann am 6. Tag schuf den Et Menschen il a établi. und hat ihn dann etabliert. Parce que si Dieu avait créé l'homme avant, Wenn der Herr den Mensch vorher erschaffen l'homme devait hätte, dire, même ces arbres-là, c'est moi qui ai fabriqué. Et l'eau là, c'est moi. Tout ça, c'est moi. Pourquoi? Parce qu'on dit bien que l'homme, c'est lui qui était le premier. Cela veut dire, l'homme, c'est lui qui a fait tout ce que nous voyons. denn der Mensch hätte dann gesagt, seht ihr diese Bäume, diese Tiere, ich habe das alles erschaffen, denn ich war der Erste, das steht doch geschrieben, ich habe alles da gemacht. Regarde comme les animaux ont été créés avant. Ils disent que l'homme est la succession des singes, de ceci. Regarde ce que l'homme peut penser. Das kann man schon bestätigen, indem man sieht, was die Wissenschaft heute sagt. Denn es heißt, die Tiere wurden vor den Menschen erschaffen. Und heute sagt man, nein, das ist die Evolution. Einfach von den Affen bis zu den Menschen gekommen. Tandis que l'homme, c'est l'évolution. Also man sagt, der Mensch ist einfach eine Evolution der Tiere. Alléluia. Amen. Dieu, avant le commencement, il existait déjà. Gott existierte schon vor der Schöpfung, vor dem Beginn. C'est Dieu qui a commencé tout ce que nous voyons. Gott hat alles gemacht, was wir heute sehen. Donc ça, c'est la preuve palpable que Dieu existe. Parce que tout ce qui existe, c'est Dieu qui a créé cela. Das ist dieses fassbare Beweis, dass Gott tatsächlich existiert. Denn alles, was wir sehen, spüren, fühlen, wurde von Gott erschaffen. Donc la nature n'existe pas par elle-même, mais la nature existe parce qu'il y a un Dieu qui a commandité que cette nature puisse bel et bien exister. Et il s'appelle Jéhovah Jireh. Also die Natur existiert nicht von sich selbst aus, sondern es gibt eine Person, eine Macht, Gott selbst, der alles erschaffen hat und sein Name ist Jehovah Jireh. Elohim, c'est lui qui a créé tout ce que nous voyons. Elohim ist derjenige, der alles, was wir sehen, erschaffen hat. Donc ça, c'est la preuve palpable. Das ist der fassbare Beweis. Que si Dieu existe, parce que nous voyons la création et l'homme est l'image de Dieu. Also das ist der fassbare Beweis, dass wenn Menschen existieren, alles was wir sehen, es ist, weil Gott es erschaffen hat und der Mensch ist das Angesicht, das Ebenbild Gott selbst. Tu n'es pas la ressemblance de singe, de gorille, tu es la ressemblance de Dieu. Du bist nicht das Ebenbild von Gorillas oder von Affen, sondern von Gott selbst. Alléluia. Amen. Acclame pour le Seigneur. Ein Applaus zu dem Herrn. Deuxième preuve, Zweiter Beweis. la limitation de l'homme. Die Einschränkungen des Menschen. L'homme que Dieu a créé est limité. Der Mensch, den Gott erschaffen hat, ist eingeschränkt. L'homme est limité par le temps. Der ist beschränkt durch die Zeit, L'homme est limité dans l'espace. auch in der Sphäre L'homme est limité même dans la science. und auch in der Wissenschaft. C'est ça qui prouve que Dieu existe. Dies bestätigt und beweist, dass Gott Parce que existiert. si Dieu n'existait pas, Denn wenn Gott nicht existieren l'homme würde, ne devait jamais avoir de limites. würde der Mensch niemals Grenzen kennen. Parce que c'est lui qui est l'auteur de toutes choses, lui l'homme. Denn der Mensch wäre dann der Autor von allem, was existieren Mais würde. comment cet homme qui est le maître de tout, mais est limité? Aber wie kann man dann sagen, der Mensch ist der Ursprung, der Schöpfer von allem, was wir sehen. Aber dann ist er eingeschränkt. Wie Il est denn? limité dans le temps. Der ist eingeschränkt in der Sphäre. La Bible dit l'homme n'est pas le maître de son souffle.
Die Bibel sagt, dass der Mensch nicht Meister von seinem Hauch ist. Le jour que Dieu veut finir avec lui, il arrête son souffle, il ne peut rien faire. An dem Tag, wo Gott schon Schluss machen möchte mit einem Menschen, dann stoppt er einfach seinen Atem und da kann der Mensch nichts machen. Je bénis souvent le Seigneur aussi pour la mort, c'est bien. Ich preise den Herrn manchmal für den Tod, denn das ist eine gute Sache. Si la mort n'existait pas, il y a des gens que nous connaissons leur histoire ici, sur la terre. Ça devait être catastrophique. Denn wenn der Tod nicht existieren würde, es gibt Menschen, von denen wir die Geschichte kennen hier auf der Erde. Und wenn die weiterleben würde, das wäre die größte Katastrophe. Je ne veux pas citer les noms des gens là. Ich möchte dich den Namen solcher Menschen Mais nous benennen. connaissons des gens qui ont gouverné sur la terre ici, qui voyaient que d'autres créatures sont rien, sont des je ne sais pas quoi. Il peut tuer quand il veut, il peut faire ce qu'il veut avec les hommes. Und wir kennen aber, dass es manche Menschen gegeben hat, die regiert haben und die einfach dachten, dass Menschen einfach gar nicht sind, die man einfach töten kann, wie man will. Quelle que soit la puissance de l'homme, l'orgueil de l'homme, l'intelligence, sa beauté, tout ce que l'homme peut être, mais sa solution, ce n'est que le temps. Egal wie die Macht, die Schönheit, die Intelligenz, die Kenntnisse eines Menschen sein kann, dass die Lösung von diesem Menschen ist einfach nur die Zeit. Même si tu n'es pas encore mort. Auch wenn du noch nicht gestorben bist. La beauté de 30 ans, ce n'est pas la beauté de 50 ans. Die Schönheit von 30 Jahren ist nicht dieselbe wie mit 50. Un pasteur m'a dit un jour. Ein Pastor sagte mir eines Tages, Il dit que si tu ne veux pas souvent vraiment tomber ou bien draguer à tout moment de filles. sagte, wenn du nicht jedes Mal hinter Frauen laufen willst, Quand tu regardes la fille qui est là, qui est très belle, wenn du die Frau da schaust, die so hübsch ist, directement renvoie-la dans tes pensées à 60 ans et regarde encore sa beauté. dann sollst du einfach dir vorstellen, wie sie ist mit 60 Jahren und dann wirst du sofort sie beiseite lassen. Directement, tu vas dire que non, c'est bon. Sofort wirst du einfach sagen, nein, nein, das ist gut, das ist gut. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi le temps que Dieu te donne, tu dois utiliser cela pour de bonnes choses. Deswegen die Zeit, die dir Gott gibt, musst du es gebrauchen für nützliche Sachen. Parce que tu n'auras pas la même force, Denn du wirst nicht dieselbe Kraft haben, même éclat, gleiche Schönheit même haben, capacité. gleiche La Fähigkeiten. Bible dit rachetez le temps. Die Bibel sagt, kauft die Zeit aus, Car les jours sont mauvais. denn die Tage sind böse. Si toi tu utilises ton temps en gaspillant ton temps, tu ne connais pas le jour que le Seigneur va arrêter ton temps. Wenn du deine Zeit aber gebrauchst, indem du es verschwendest, hast du keine Ahnung, wann Gott dann deinen Atem wegnehmen wird. Voilà. Je disais que l'homme est limité même dans l'espace. Ich sagte aber auch, dass der Mensch genauso auch in der Sphäre beschränkt ist. Ils sont là, ils fabriquent des choses pour aller dans d'autres planètes, mais on n'a jamais entendu quelqu'un dire que non. Après, quand je suis allé dans le planète Mars, j'ai progressé, j'ai vu Dieu. Non. Also die sind dabei, Sachen zu erschaffen, zu planen, in andere Sphären der Welt zu gehen, dass sie zum Beispiel zum Mars gehen, aber man hat nie einen Bericht gegeben, dass sie von dort bis zum Himmel gegangen sind und Gott dort gesehen haben. Nein. Depuis là, ils cherchent à fabriquer des choses pour contrôler les gens qui sont aux États-Unis, pour contrôler les gens qui sont aussi à Brazzaville, parce que quand ils sont dehors, ils regardent, ses yeux sont bloqués. Denn sie sind dabei, immer mehr Sachen zu erschaffen, wie man die ganze Schöpfung einfach kontrollieren kann. Von hier aus sogar Menschen in Brazzaville kontrollieren kann oder in China oder sonst wo in der Welt. Aber wenn sie draußen gehen, einfach mit menschlichen Augen, die sind eingeschränkt. La science de l'homme est limitée. Die Wissenschaft des Menschen ist beschränkt. Tandis que le Dieu qui a créé la terre, le Dieu que nous servons, Aber der Gott, der die Welt erschaffen hat, den Gott, den wir dienen, c'est un Dieu illimité. ist ein unbeschränkter Gott. C'est le Dieu de toutes possibilités illimitées. Der ist der Gott von allen Möglichkeiten, unbegrenzt. Il est omniprésent. Der ist Il allgegenwärtig. est omnipotent. Der ist allwissend. Il est omniscient.
Der ist allgegenwärtig. Pour contrôler les gens qui allmächtig. sont au Mali, il n'a pas besoin de prendre l'avion. Mais là où il est Emmanuel. Il est avec nous ici à Nuremberg, il est à Francfort, il est au Mali, il est à tout endroit au même moment. C'est le Dieu. Amen. Der braucht nicht ein Flugzeug zu nehmen, um nach Mali zu gehen und gleichzeitig hier zu sein. Nein, der ist allgegenwärtig. Er kann sowohl hier sein, wie auch in Mali, wie auch in USA, sonst wo in der Welt. Der ist der Alleinige, der sowas machen kann. Der ist Gott. Alléluia. Amen. Le Dieu est là que nous ici on est en train de prier, il écoute, il exauce. Le même Dieu au même moment. Les autres prient au Cameroun, il est là, il exauce. Oh, ce n'est que Jésus qui peut exaucer la prière à tout endroit. Même quand tu es aux toilettes, même là où les caméras cachées n'arrivent pas. Le Seigneur est là parce qu'il est Dieu. Amen. Der ist der alleinige Gott, der Gebete erhören kann, überall wo du dich befindest. Bist du auf der Toilette, bist du hier. Derjenige, der betet in Kamerun, derjenige, der betet in Kinshasa. Überall, der ist der allein Jesus Christus, der die Gebete erhören kann, überall wo er berufen wird. Oh, dis avec moi, Seigneur Jésus. Sag nach mir, Herr Jesus. Je te dis merci. Ich sage dir Danke. Parce que tu es le seul qui est avec moi partout. Denn du bist der Einzige, der bei mir ist, überall. L'homme n'a jamais été omniprésent. Der Mensch war niemals allgegenwärtig. Même dans l'avion, il est avec toi. Auch im Flugzeug ist er bei dir. Là où les hommes ne peuvent pas arriver, Dieu arrive. Da, wo Menschen nicht hinkommen können, dann Halleluja. kann Gott kommen. La Bible Amen. dit ça dans Matthieu, le chapitre 18, le verset 20. Das sagt die Bibel in Matthäus Kapitel 18, Vers 20. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel Folgendes. Car où il y a deux ou trois personnes ensemble en mon nom, je suis là au milieu d'elles. Denn wo zwei oder drei in meinem Namen versammelt sind, da bin ich in deren Mitte. Dieu est partout au même moment. Gott ist überall zur gleichen Zeit. Même les satellites ne peuvent pas faire ça. Auch Satelliten können das nicht bewirken. Donc tu peux prouver l'existence de Dieu par rapport à cela. Das heißt, du kannst die Existenz Gottes dadurch beweisen. Il est omnipotent. Der ist allgegenwärtig. Le Dieu de toute possibilité. Der Gott von allen Möglichkeiten. Là où la puissance de l'homme se limite, Dieu commence par là. Genau da, wo die Grenzen eines Menschen sichtbar werden, da kann Gott beginnen. La Bible dit, tout est possible à celui qui croit. Die Bibel sagt, all ist demjenigen, der glaubt, möglich. Parce que Dieu a toute possibilité pour réaliser ce qu'il veut. Denn in Gott sind alle Möglichkeiten verfügbar, um das zu bewegen, was er will. Et comme je dis qu'il est omniscient, Und wie ich sagte, dass er allwissend ist, la Bible dit dans les psaumes 147, le verset 5, die Bibel sagt im Psalm 145, Vers 5, notre Seigneur est grand, unser Gott, unser Herr ist groß, puissant par sa force, mächtig durch seine Kraft. son intelligence n'a point de limite. Seine Intelligenz kennt keine Grenze. Quel que soit des docteurs, des astrologues, tout ce que les savants sur la terre, personne ne peut faire des choses que Dieu a créées. Egal wie intelligent die Menschen sind, die Wissenschaft auch weit gehen kann, sei es Astrologen oder sonst was, niemand kann das tun, was Gott erschaffen hat. La plupart des choses que les hommes fabriquent, parfois ils trouvent même l'exemple ou le modèle dans ce que Dieu a déjà créé. Die Mehrheit der Sachen, die sogar Menschen erschaffen, finden sie Beispiele in das, was Gott bereits erschaffen hatte. Ils ont fait des siècles pour fabriquer les avions, mais les oiseaux existaient déjà. Halleluja. Die haben Jahrhunderte gebraucht, um Flugzeuge zu erschaffen, aber Vögel gab es schon seit langer Zeit. Ils ont fait des siècles pour fabriquer des bateaux. On a commencé par les radeaux, les bois et tout ça. Mais même ce qu'ils ont commencé à utiliser, la matière là qui a créé, c'est Dieu. Also die haben so viel Zeit gebraucht, um einfach Boote, Schiffe zu erschaffen. Aber lange zuvor gab es schon was Gott erschaffen hat. Und sogar wie ein Bruder sagte, Halleluja. Noah, die Arche Noah gab es auch schon. Amen, acclame Amen. le Seigneur. Mais en toi aussi, tu peux prouver l'existence de Dieu.
Und du auch, in dir kannst du beweisen, dass Gott C'est existiert. le seul qui promet des promesses et il accomplit parfaitement ce qu'il a dit. Ist der Einzige, der uns etwas verheißt und es perfekt einfach zur Erfüllung bringt. Dieu, il donne les promesses et il accomplit ses promesses. Gott gibt uns eine Verheißung und verwirklicht auch seine Verheißung. Hébreux 11, 11. Hebräer Kapitel 11, Vers 11. La Bible dit, Dieu a promis à Sarah qu'elle va enfanter, mais à 90 ans. Die Bibel sagt, dass Gott Sarah versprochen hatte, sie wird gebären, aber mit 90 Jahren alt schon. Sarah commença à rire même. Sarah fing an zu lachen. Mais après, Aber danach elle a crié à la promesse glaubte sie an diese et Versprechung elle a accouché. und sie gebar. Est-ce que tu peux acclamer le Dieu qui accomplit Kannst des du dem promesses Herrn impossibles? preisen, der einfach unmögliche Verheißungen auch zur Verwirklichung Il a bringt? promis qu'Israël va aller en Égypte dans la captivité et après, il va les délivrer. Il a accompli. Hatte auch verheißen lange zuvor, dass Israel in Sklaverei gehen wird und Jahre später befreit werden wird, und das wurde auch so. Malgré la puissance de Pharaon, son armée, ses capacités, son endurcissement n'a pas empêché la promesse de Dieu de s'accomplir. Trotz der Macht von Pharao, seine Armee, seine Soldaten, all das verhinderte nicht, dass die Verheißung Gottes verwirklicht wurde. Les hommes peuvent te promettre, Menschen können dir was je versprechen. serai fidèle. Ich werde dir Mais treu. après le temps, Aber nach ein paar ils Zeiten, commencent à regarder d'autres sœurs. dann fangen sie an, andere Schwestern zu schauen. Il y a même d'autres hommes qui épousaient les femmes après. Quand il a l'argent, il dit que non, sa femme est sorcière. Es gibt sogar Männer, die geheiratet haben, aber nach ein paar Jahren betrachtet er seine Frau und sagt, nee, das ist eine Hexe. Un jour, un homme m'a appelé. Eines Tages rief mich ein Mann. Regarde le problème que nous avons avec ma femme. Regarde, regarde. Schau mal die Schwierigkeiten, die ich mit einer Frau habe. Avant de se marier, Bevor sie heirateten, on a écrit tout ce qu'on devait respecter dans notre couple. hatten wir alles niedergeschrieben, was wir respektieren sollten in unserer Ehe. Nous avons écrit cela dans plusieurs formats. Wir haben das auf viele A4 Blätter geschrieben. Mais maintenant, elle ne respecte plus ce qui est dedans. Und jetzt folgt sie einfach nicht mehr all dem, was wir geschrieben hatten. Je lui ai dit que c'était combien de formats. Ich fragte dann, wie viele Blätter waren das? Il dit que non, peut-être c'est 2 ou 3. Und vielleicht waren das 2 oder 3. J'ai dit que c'est petit, il faut écrire encore. Ich sagte, das ist wenig, ihr müsst noch mehr schreiben. Après, je lui ai dit, Und danach sagte ich ihm, mais est-ce que vous êtes parti au tribunal devant le magistrat et puis devant les avocats, mettre le cachet et la signature pour officialiser cela? ich sagte, seid ihr aber auch vor einem Richter gegangen, mit euren Anwälten beistehen, um das alles niederzuschreiben und mit einem Stempel zu bestätigen? Il dit que non. Er sagte, nein. Je lui ai dit que l'erreur grave que tu as fait, c'est ça. Ich sagte, das war dein größter Fehler. Tu devais aller voir le notaire pour ça. Du solltest vor einem Notar gehen mit ihr. Je te dis ceci. Ich C'est sage dir qu'un homme, une Folgendes. femme promet vraiment, je t'aime, je ceci, je cela. Ce n'est pas la Bible qui est scellée et mais on a mis le cachet sur ça qu'on ne peut ni modifier ni changer. Ce sont des paroles. Ich sage dir, egal was ein Mann oder eine Frau dir verspricht, das ist nicht die Bibel, die geschrieben wurde und einfach gesiegelt wurde. Nein, das sind einfach Worte von einem Menschen. Mais Dieu, quand il promet, Aber wenn Gott dir was verspricht, il est fidèle pour accomplir ses promesses. ist er treu, um seine Verheißungen zu verwirklichen. C'est-à-dire que tout ce que Dieu t'a promis, rien n'empêchera Dieu d'accomplir cela. Ni les démons, ni la conjoncture. Amen. Dieu accomplira cela dans sa totalité. Amen. Ich sage dir, all dem, was dir Gott verheißen hat, egal ob es Dämonen sind, ob es die Konjunktur ist, egal was, nichts wird ihn daran hindern, es zu verwirklichen. Une autre preuve que nous pouvons présenter, la réponse à nos prières.
Ein anderer Beweis, dass wir euch geben können, ist einfach die Antwort, die Erhörung unserer Gebete. C'est le seul Dieu qui exauce le prière. Der ist der einzige Gott, der Gebete erhört. Si je vais commencer à donner les témoignages de prière que Dieu m'a exaucé, on va pas finir le culte. Wenn ich anfangen sollte, einfach Zeugnisse zu geben, wie viele Gebete Gott erhört hat, werden wir nicht hier rauskommen. La Bible dit que Anne est allée prier. Die Bibel sagt, dass Anna ging zum Gebet. Là où son mari n'a pas pu lui donner l'enfant. Da, wo ihr Ehemann ihr kein Kind geben Maintenant konnte. la prière, Aber im Gebet Dieu lui a exaucé. hat sie Gott erhört. Je viens prier. Ich bete. Là où les hommes n'ont pas pu répondre à tes besoins. Da, wo Menschen nicht an deine Bedürfnisse erfüllen Que le konnten. Seigneur t'amène à retrouver cela au nom de Jésus. Möge Gott dich dazu bringen, es zu finden im Namen Jesu. Dieu n'oublie Amen. jamais. Gott vergisst niemals. Même les prières que tu as fait il y a 15 ans, Auch Dieu connaît cela. auch die Gebete, die du vor 15 Jahren erhoben hattest zu ihm, er kennt die Et noch. il va exaucer. Und er wird die noch C'est le verwirklichen. seul Dieu. Er ist der einzige Gott, Amen. Amen, Qui exauce le prière. der Gebete erhört. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Das ist Jesus Christus von Est-ce que Nazareth. tu peux acclamer pour Kannst du cela? ihm einen Applaus geben? La Bible dit, invoque-moi, je répondrai. Die Bibel Jérémie. sagt, ruf mich 33 an und ich werde dich erhören. Donc Dieu veut dire à Jérémie, Und Gott sagte dadurch zu Jeremia, toute personne qui m'invoque, je le réponds. jede Person, die mich ruft, werde ich antworten. Dans Jérémie 33:3. Das ist im Jeremia Kapitel 33, Vers C'est le 3. Dieu Der einzige qui Gott, exauce le prière. der Gebete Bouddha erhört. n'exauce pas. Buddha erhört keine Les Gebete. ancêtres n'exaucent pas. Die Vorahnen einfach erhören keine Gebete. Mohamed n'exauce pas. Das tut auch Mohammed nicht. Mais Jésus, Aber Jesus, il exauce. erhört Parce qu'il Gebete, n'a pas de problème. weil er keine Probleme hat. Alléluia. Amen. Je prie qu'il exauce à tes prières au nom de Ich Jésus. bete, dass er deine Gebete erhört im Namen Jesu. Amen. Un dernier preuve que je veux parler, le miracle. Ein letzter Beweis, das ich euch geben möchte, sind die Wunder. Alléluia. Amen. Le miracle, j'avais dit la fois passée, des signes et des prodiges. Die Wunder, wie ich letztes Mal sagte, auch Zeichen und Wunder, Ce sont des moyens que le Seigneur utilise d'abord pour te convaincre toi-même qu'il est avec toi. das sind Werkzeuge, die Gott gebraucht, um dich selbst zu überzeugen, dass er bei dir ist. Et puis convaincre les autres qui ne croient pas à croire que le Dieu que tu sais, ce n'est pas un Dieu de mort, mais c'est un Dieu vivant. Und währenddessen überzeugt er auch diejenigen, die um dich herum sind, sei es Heiden oder Kleingläubige, zu überzeugen, dass Gott lebendig ist und Gebete erhört. 1 Roi chapitre 18, le verset 24. 1. Könige, Kapitel 18, Vers 24. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel Folgendes. Élie était devant un défi des prophètes de Baal. Elia stand vor einer Herausforderung von Propheten Baals. Il a dit seulement à Akab, Er sagte nur zu Ahab, Israël ne voulait plus croire en Dieu. Israel wollte nicht mehr an Gott glauben. Israël a abandonné le Seigneur. Israel hatte schon Gott verlassen. Alors Élie a compris. Und Elia begriff, Seulement la prédication, allein predigen ça ne va pas convaincre ces gens ici. wird diese Menschen hier nicht Il y a überzeugen. des gens, de simples paroles ne peuvent pas les convaincre, même si tu parles en langue jusqu'à ce que le feu sorte. Es gibt Menschen, die allein deine Worte nicht überzeugen können, auch wenn du in Zunge redest und Feuer aus deinem Mund rauskommt. Les résultats parlent mieux que les paroles. Die Ergebnisse sprechen lauter als deine Worte. Je viens prier pour toi ce matin. Ich bete für dich heute Il y a des Morgen. endroits où tu ne vas pas parler, mais les gens vont parler ce que Dieu a fait à travers toi. Amen. Es gibt Orte, wo du nicht reden willst, aber das, was Gott durch dich gemacht hat, wird lauter sprechen wird. Élie a dit ceci. Elia sagte Folgendes. Ok, comme c'est comme ça, Okay, da es so ist, rassemblez les prophètes de Baal. versammelt alle Propheten Élie Baals. d'abord a commencé. Jusqu'à quand continuerez-vous à s'accrocher des deux côtés? Si c'est l'Éternel qui est Dieu, allez auprès de lui. Si c'est le Baal, allez auprès de lui. Le peuple le regardait. Und dann sagt er, oh, wie lange werdet ihr so machen? Wenn es der Herr ist, derjenige, der Gott ist, dann kommt zu mir. Aber wenn es dann die Propheten Baal sind, dann geht zu denen und das Cela Volk veut dire que sa schaute ihn einfach so prédication an. était sans effet.
Das hieß einfach, seine Predigt war einfach nutzlos. Mais quand il a dit, Aber er sagte, maintenant, jetzt, montons dans la montagne. lass uns auf den Berg steigen. Vous, les prophètes de Baal, Ihr, die Propheten Baals, rassemblez-vous. versammelt euch. Allons-y dans la montagne de Carmel. Lass uns zum Berg Karmel Et gehen. nous allons prier. Und wir werden beten. Vous là, vous allez prier votre Dieu. Ihr werdet euer Gott Et beten. moi aussi, je vais prier mon Dieu. Und ich auch werde meinen Gott Le Dieu beten. qui va exaucer par le feu. Der Gott, der antworten wird durch Feuer, C'est celui-là le vrai Dieu. wird der wahrhaftige Gott sein. Tu connais la réponse du peuple. Qui avait répondu à Élie? C'est le prophète de Baal ou le peuple? Kennst du die Antwort Je des vous pose la Volkes? question. Wer hatte Elia geantwortet? War es die Propheten Baals oder das Volk? Ich stelle euch die Qui Frage. avait répondu à Élie? C'est le Wer prophète de hatte Baal Elia eine Antwort gegeben? C'est Die Propheten von Baals oder c'est le Ahab? peuple? Oder das Volk? La Bible dit ceci. Die Bibel sagt Folgendes. Cela a plu au peuple. Dies gefiel dem Volk. Lisons cela. Lass uns das Vous allez lesen. comprendre. Das werdet ihr verstehen. Alléluia. Amen. Lisons cela. 1 Roi, chapitre 18. 1. Könige, Kapitel 18. La proposition a plu au peuple. Der Vorschlag gefiel dem Volk. C'est comme ça que Élie a dit OK. So sagte Elia, okay, C'est comme ça que nous allons faire. so werden wir es auch tun. 1 Roi, chapitre 18, verset 24. 1. Könige, Kapitel 18, Vers Il dit, 24. puis invoquez le nom de votre Dieu, et moi j'invoquerai le nom de l'Éternel. Et le Dieu qui répondra par le feu, c'est celui-là qui sera Dieu. Et tout le peuple répondit en disant, c'est bien dit. Dann sollt ihr den Namen eures Gottes anrufen. Und ich will den Namen des Herrn anrufen. Und der Gott, der mit Feuer antworten wird, der sei der wahre Gott. Da antwortete das ganze Volk und sprach, das Wort ist gut. Donc le peuple ont poussé le prophète de Baal à mourir tôt. Das Volk brachte es dazu, dass die Propheten Baals zu früh starben. Alléluia. Pour dire Amen. que ta famille, Zu sagen, deine Familie ce sont des peuples qui veulent voir vraiment ce que ton Dieu va faire. sind Völker, die sehen wollen, was Gott tatsächlich in deinem Leben tun C'est wird. comme ça, ils étaient très prêts à attendre. Nous allons voir aussi ce Dieu-là que tu parles là, si c'est vraiment le Dieu. Die waren zeitlich da, um wirklich zu sehen, um sehen wirklich, was Gott tun wird. Il y a des gens qui n'ont pas la position. Ils sont ni pour le Baal, ils sont ni pour Dieu, mais ils attendent celui qui va agir, ils vont dire que c'est lui. Donc si c'est le Baal qui agit, il part lui chez le marabout. Si c'est, tu vois, voilà pourquoi ton Dieu doit commencer à agir à travers toi, afin que ceux qui dandinent, qui sont ni chauves-souris, ni souris, puissent devenir enfants de Dieu. Es gibt Leute, die immer schwanken, ne? Die warten einfach. Wenn es der Prophet Baal ist, der handeln wird, das heißt die Marabu, dann gehe ich zu denen. Aber wenn es dein Gott ist, dann kommen sie zu dir. Das sind immer solche Leute, die einfach weder Fledermäuse sind, noch Mäuse sind. Alléluia. Amen. Le peuple était au milieu. Das Volk stand in der Mitte. Ici le Baal, Hier war Baal ici Élie avec son Dieu. und auf der anderen Seite war Elia mit seinem Gott. Élie prêche, ils écoutent. Elia predigte und die hörten zu. Il ne dit pas oui. Die sagten aber nicht ja dazu. Mais le Baal, ils étaient déjà avec le Baal. Aber die waren bereits schon mit Baal. Voilà pourquoi Élie a demandé que, mais pourquoi vous êtes maintenant des côtés? Donc vous êtes entre l'Éternel, entre le Baal. Und da hatte Elia gefragt, warum seid ihr so in der Mitte dazwischen? Ihr seid sowohl bei Baal oder beim Herrn. Nous avons des gens qui croient au Seigneur. Je crois au Seigneur, mais c'est notre tradition. Es gibt Leute, die zwar an Gott glauben und sagen, ja, ich glaube an Gott, aber es ist doch unsere Tradition. Il y a une autre maman m'avait dit même que non, papa, on ne sait jamais, on doit essayer tout quand il y a le problème. Eine Mutter sagte einmal mir, ja, Papa, weißt du was, wir sollen alles versuchen. Wir sollen immer an alle Seiten schauen, denn wenn Probleme kommen, weiß man nie. Ce genre de personnes, tu ne peux pas les convaincre avec de simples paroles. Solche Menschen kannst du nicht mit einfachen Worten überzeugen. Il faut des preuves. Dis avec moi, il faut des Die preuves. brauchen Nachweise. dis Sag avec nach moi, il mir, faut die des preuves. Fais brauchen comme ça des preuves. Nachweise. Dis avec moi, j'ai Nachweise. des preuves. Maintenant, j'ai des preuves. Sag nach mir, Ils ich vont habe croire, jetzt ils vont croire, ils Nachweise. vont croire. Sie werden Parce qu'ils vont glauben. voir. Sie werden Ils es vont sehen. croire. Sie Parce werden qu'ils vont voir. glauben, Tu ne weil parles sie es pas, sehen ils vont werden. croire. Sag Parce es. qu'ils vont voir. Sie werden Ils glauben, vont weil croire. sie sehen Parce qu'ils werden. vont voir. Sie werden glauben,
weil cela sie sehen s'accomplit dans ta werden. vie au nom de Dies Jésus. erfüllt sich in deinem Leben im Namen Alors Jesu. Élie a dit, monte à Amen. la montagne. Und dann sagte er, lass uns zum Berg gehen. Quand ils sont allés, Und als sie les gingen, prophètes de Baal ont terminé toutes les phrases dans les prières. die Propheten Baals haben alle Worte in dem Gebet fertig gemacht. Le peuple était ni pour les prophètes de Baal, ni pour Élie. Ils étaient des spectateurs. Das Volk war weder für den Propheten Baals noch für Elia, die waren einfach Zuschauer. Il y a des gens que tu crois qu'ils sont avec toi, ils ne sont même pas avec toi. Hein. Es gibt Leute, du glaubst, die stehen bei dir, aber die sind noch nicht mal bei dir. Ils font juste l'observation. Die sind da nur als Beobachter, Ils sont des observateurs. nur Zuschauer. Mais les jours que Dieu va agir, Aber an dem Tag, wo Gott tu verras handeln wird, maintenant, ils vont vraiment donner leur position à ce qui te concerne. da wirst du merken, dass sie dann klarere Anstellung haben werden, was dich Et si betrifft. ton Dieu n'agit pas, oh, ils vont aussi donner la position vraiment. Toi, continue avec ton affaire là. Nous, on n'est pas avec toi. Oh. Aber solange Gott nicht handelt, werden die auch sagen, oh du, mach fort mit deiner Geschichte, aber wir sind nicht mit dir. Oh. Mais quand Élie a prié, Aber als Elia le betete, vrai Dieu, der wahrhaftige il a Gott, agi. der agierte. Voilà pourquoi je viens prier. Deswegen bete Que ich, tes prières ne restent pas seulement spirituelles, dass deine Gebete nicht allein geistlich mais bleiben, que tes prières puissent avoir des réponses palpables, sondern auch fassbare Bewegungen haben. afin d'amener toi-même de croire réellement que Dieu est avec toi et que les autres aussi témoignent ton Dieu. Damit es dich selbst auch dazu bringt, zu begreifen, dass Gott bei dir ist und alle anderen um dich herum auch bestätigen und beweisen, dass Gott dein lebendiger Gott Le ist. même Dieu qui a agi à Élie, c'est le même Dieu que tu pries. Derselbe Gott, der bei Elia agierte, ist der Gott, den du auch Le betest. temps des miracles n'est pas encore passé. Die Zeiten der Zeichen und Wunder sind noch nicht vergangen. Voilà pourquoi la Bible dit, voici les miracles qui accompagneront tous ceux qui auront crié. Deswegen sagt die Bibel, hier sind die Wunder, die all diejenigen, die glauben werden, folgen werden. Qui croit au miracle ici? Wer glaubt an Wunder Que le hier? miracle se manifeste dans ta vie. Möge Si tu crois au Wunder sich miracle, mets-toi debout, là où tu es. Si Möge tu Wunder crois au bei miracle, dir je ne sichtbar sais pas, werden. Steh qu'est-ce que dazu tu as auf. comme défi, problème? Ich weiß nicht, was du für Herausforderungen, Probleme hast in Le deinem prodige Leben. est là pour confirmer la divinité de Dieu en nous. Die Wunder sind dazu da, um die Göttlichkeit Gottes in uns zu Et à bestätigen. ceux qui ne croient pas au Seigneur. Und auch an diejenigen, die um uns herum nicht an Gott glauben. À partir de maintenant, Von heute an il est temps que tu puisses avoir des convictions ist es wichtig, dass du Überzeugungen hast et de preuves und Beweise, qui vont t'amener à prouver l'existence de ton Dieu. die dich dazu bringen werden, zu nachweisen, dass Gott Élève existiert. tes mains Erhebe deine et Hände ferme tes yeux. und schließe deine Tu Augen. vas commencer à prier. Fang an zu beten. Je ne vais plus parler seulement de Dieu, Ich möchte nicht mehr nur von Gott mais sprechen, je vais démontrer ce que mon Dieu est capable de faire. sondern ich möchte das auch sichtbar machen, was Gott tun kann. Commence à prier. Fang an zu Dis à Dieu, beten. je parle trop de Seigneur. Sag zu Gott, ich rede, ich erzähle Mais viel il von est temps dir. maintenant Aber jetzt ist die Zeit que tu gekommen, accomplis tes promesses. dass du deine Verheißungen Que tu erfüllst, exauces à mes prières. dass du meine Gebete erhörst, Que tu m'amènes à vivre le miracle. dass du mich dazu bringst, Wunder zu Que erleben, les impossibles s'arrêtent. dass die Unmöglichkeiten aufhören in meinem Commence à Leben. prier. Prie Fang an maintenant. zu beten Ouvre ta jetzt. bouche, commence à parler à Öffne Dieu. deinen Mund und rede zu ihm. Il est capable. Er ist mächtig, der ist Il est fähig. capable. Der ist fähig. Oh Herr. Continue à prier. Bete weiter. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Oh, let it rain. Let it rain. Open the floor. Open the floodgates of heaven. Oh, Let it rain. let it rain. Let it rain.
Bete weiter jetzt. Que la puissance de Dieu Dass die Macht Gottes, commence à briser les impossibilités. dass jetzt seine Macht alle Unmöglichkeiten Que toute begrenzt. situation, Dass alle Umstände, jusqu'aujourd'hui, die bis heute qui te résistent, dich widerstanden commence à haben, disparaître von maintenant. nun an Commence à verschwinden. disparaître maintenant. Jetzt verschwinden. Que la maladie Die Krankheit disparaît. verschwindet. Que les cauchemars, Dass die les Arbeitslosigkeit oppressions auch eine Lösung findet. disparaissent maintenant. Jetzt soll es alles verschwinden. Im Namen Jesu. Bete weiter. Je viens prier maintenant. Seigneur mon Dieu, que tout ce qui résiste ma vie, avec la preuve de ton existence, que cela disparaît dans ma vie. Que cela disparaît, que cela disparaît, que cela disparaît, que cela disparaît. Au nom puissant de Jésus. Alléluia.